ole pai tauino le fionga pa ia le tua o mai le evangelia Luka lo mtau po iva Luka lo mtau po iva tatou fai tau fea wai mai foi upo e lima skul mai fitu e watu faiunga evangelia Luka tau po iva foi upo e lima skul mai fitu pa ngata mai le ono skul mai lua manatu au tuolo yai sava vali fatasi ma Yesu sava vali fatasi ma Yesu tatou fai tau filaflafo ai ai pafonga ia ni sio fiong pa ia tatou tua wala to o ile ala ona fai mai leo le tasi ya te ia o te mulmuli atu ya te oi mea umai te maliu atu yai ona fetala ya swai leo Yesu ya te ia e fai lua o alupe e fai foi mea e mamoia e manu felelei a ole atali o le tangata e le aise mea e moia i o ia mo fetala ya tu o ia ile tasi na muli mai ia ya te a ua fai mai o ia leli ie tu mai ia te a se yo mua yalu e tanu i lo tama a ua fetala ya tu Yesu ya te ia ina atu pe ia e ua oti e tanu i o lato tangata oti a oe e te alu matala i atu le malo o le atua o fai mai foi le tas leli ie o te muli atu ya te oi ai e tu mai ya te a se yo mua i whama vai lo ainga ua fetala ya tu Yesu ya te ia o le tangolo na lima i le so sina ma te pai tua e le te tau ia i le malo o le atua ia whamania mai le atua i whai tauina o lana fionga tu maua te ia te ia lo na lava vi inga nei maso ma lava e o le whavau na sina mawhauwhaunga whare anganga tai alai na el tātou tāpua inga nei tai au te whanga ina le foi upo e lima sifuru mai fit fai mā tātou mutua o lātou oi le ala ona fai mai leo le tasi a te ia o te mulmuli atu ia te oi i mea uma e te maliu atu iai o lātou oi le ala ona fai mai leo le tasi a te ia o te mulmuli atu ia te oi i mea uma e te maliu atu iai o le manatu au tu sava vali fatasi ma Yesu sava vali fatasi ma Yesu al manatu au pa yaso mai le yaso se yo atu la stonai o le ala sava vali ma Yesu lunga le ala sava vali ma Yesu lo fata o foi lanu au mai lan moana ma lan pai lan moana ma le lanu pai o tonu le manata yala leo le sa fua mo le fontele i malua i nei tau sanga ale kalesia sa vavali fatasi ma Yesu mai fie fai fola i stato fisili e fa pea o ai o lo sa vavali fatasi ma Yesu i lunga le ala wai o lo sa vavali fatasi ma Yesu i lunga le ala who is walking together with Jesus on the road ya faida fa moedo al fisili e sa ili po ai lono winga la le kalesia oi ma le kalesia
o oe ma o le fesili la faapefea la ona savavali faatasi faapefea ona savavali faatasi i savavali faaleagaga pe faapea foʻi savavali i la le agaga o lona uiga o le agaga i totonu o i tatou within le agaga i totonu o i tatou tautoluaina i tatou o le uiga foi lenā o lanu ua mai i talalelei o lenei aso o le lanu moana o le filemu peace filemu o le lanu paepae o le olioli joyful olioli ma o foliga na o le agaga ia te oe ma'u mai se le kalesia o le filemu ma le olioli o le filemu ma le olioli o lona uiga la a fai tatou te savavali faatasi ma Iesu i luga o le ala o lo tatou valaauina i la le agaga tatou te maua le filemu ma le olioli a fai tatou te savavali faatasi ma Iesu i luga o le ala o lo tatou valaauina i la le agaga tatou te maua le filemu ma le olioli i le tusi sa tatou faitau ai ua iloa ai le faitogafiti o so o Iesu fetalai atu Iesu i le tasi na mulimuli mai ia iā te aʻi ae sau le tali le alii e tumaia iā te aʻu so iou mua i alu e tanu loo tamā fai mai foi le isi le alii e o te mulimuli atu iā te oe ae tumaia iā te aʻu se iou mua i faamavae loo ai aina faalogo mai loa o le atalia o le tagata i leai se me moe ai o ia vave ana ngalo le tautinoga o te mulimuli atu iā te oe i mea uma e te maliu atu iai ua vave na ngalo le valauina vai atu loa e tigai sola loa mafua ona faapea ona o loo faaletino le savati o loo faaletino le mulimuli iā Iesu a le na le uiga o le valau o Iesu e faaleagaga e tautoʻalua e le agaga le savaliga i le valauina tautoʻalua e le agaga le savaliga i le valauina o le malesiʻaga lea o le savali e tavita mai lona laʻitiiti seia o lava ina toeina pei foi na tatou taulotoina ai le amataga le salamo e 2:13 pe mai tavita e ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti ke le fefe lava i se mea lea auā o oe tati faatasi ma o oe tati faatasi ma faatasi faapefea o Iova o le alii o le agaga lava ia o le agaga o Iesu lava lea ia nei ai le faaopuga o le tolu tasi paia o le atua tolu ona persona o le agaga o lo matutaina i tatou o lo i totonu o tavita o lo ona tautoʻaluaina o ia fai mai na fesagai ma le ulosa e leʻi fefe ai e na ia fasi ona 5 sau foi le leona ae faumatia e tavita ae fasaoina le lafu mamoe ae le galo ai kalu ia koliata na lia ia tavita le mata e fatonutonu e le agaga
i le vai mata o le Filistia. Ma la vea ai. Ma pa ui fo le pe ia le mo le mata. E sili atu ona malosi le galue i lo valauina e so stofi te tono le ainga. Nu galuega malo po le kalesia pe a tau toalua e le agaga o le atua. E le gata i le malosi uega esi. Ae sili atu ai le faigofie ma mamā. E mamā lo valauina. Wa famai Yesu. Ya vengo fie la wamo. Ola wa venga fo ye mama ia. Aisia. Awalo tau soa fatasi maleanga. Elena oilo fire ngalwen. A fire fe au. Lo o lua fola fatasi maleanga. O tai fono le kalesia. Lo lua tai fono fatasi maleanga. O le faya onga. Lo o lua o watu fatasi maleanga. O le tau tua lot. O le anganga foi le na o lo o lua tau tua fatasi. So se vala uina. O lo iai fatasi le anganga i tonu ya te oe ma. Tau toluaina i tātou. Mea uma tātou te whai. La le apostolo Paulo. O te mawhaia mea uma i le whātasi mai o le atua i atea. O te mawhaia mea uma. I whātasi mai o le atua i atea. A tātou mawhau le atina ino le kālesi e te Salonia. Le sa tātou o mai e nei vei aso tuana. Ina le tolu asa pati. Na whilaflafua i ei o ia mai la tau i tusi. E ia whamatala mwhaasino atu ia te Salonia. O Yesu o lo ia fola atu o le ke viso lava lea. E na waweno e se mai. Talu le matau o tangata i utaia o e le talitonu. Whātupu vevesi lea ai. E se pu e ia Saulo Masila. Peitai. E le maua i la ua. E ui na pupu le taimi la apostolo i te Salonia. E na ola matupu le ngā luenga. A waile na o Paulo. E tau tolua ina e le anganga o le atua. E ui na le toe vaia Paulo i te Salonia. Ao le anganga sa ngalue. Ngalue pe whāsu le whātoanga. Maua toku tele maola. O se solo atu. O na a isi nuu tua oi. Tele nisi sa wanga no ia pau. Sa fetongi ma. Na sasa. Tuli ese. Sa whare pui pui. E na le malo ia me le anga uma. Na wasa sa vavali le apostolo mai Yesu i la le anga. Fatu muino ia i le file mua ke viso. Na le malue ai lona fatu atua. Aole oli foi. Wa atili fao Sofia. Wa le nganga lava lo au fatasi maia i lana savalika. Tato tapo inga i le neia sa. E tu sa o ale fesili ya te oe maa fo. Wa Yesu ya te oe lau savali. Wa Yesu ya te oe i lau savali. Ya tonu e se tato tati. O lau tati. O le anga. O loo tau to alua. Ai le o le tai to alua. E masani no whalonga le upu lea tai to alua. Ai whata tau i tangata e to alua. Tasi lua. O le upu e whale tino lo na winga. Mane whao ngai. O le winga le sa manatu i eiles au so o Yesu.
ia na fia muli ia Yesu na i whapea i o a mai Yesu side by side ai whalonga i le ise me no fua Yesu whatafa loa o le itua ai ngā savali le nā o lo savavali ei tātou le o langa le nei Nela fo i le whawhiti ngō fie ai tātou i whai mea le lei. O le savali e pai ie ai. A loto ai nofu. A loto ai moe. A loto ai le ise me whai e le ise me whai. Mantua le awa lota. Whai atu e ol te paitua, ai to te paitua. Me winga lea o lo tātou. Whamu mua pēa o le taitoa lua le lalo langi lo tātou ol. Tātou ma le lalo langi. A le tautoa lua o le anganga o e tonu o oe ma. O Yesu o e tonu within. Ai le o le side by side. O le anganga o le. Lea na a mata mai ai le fofuanga. Nei te tonu o noa. Nei tonu a peramo. A o whaatasi mamosi. Ma le tote. Le ana whai loa mai Yesu. Wa u ma le tamae tasi ma ua. Le winga leo le tautoa lua. O whai loa mai e Yesu. Lea, o lo wha wau mai pēa, mai ana apostolo, e o mai nei o na pō ia te oe ma. E ala le me, to e te pai tua i le lalolang. Whetala i Yesu, tango i le swoto sina, a ol te pai tua, ai alu pe i luma, o leo o tango e fo ia. Whamanatu mai tala ia ruta manao. Mai ruta ia Naomi. O le mea te aluai, te aluai fo. O le mea te nofuai, te nofuai fo. O le mea te oti ai, o te oti ai fo. I whapena le tautoa lua, o lo manao mia. O le fia muli mai, ia te au. Amo lona satau. Esia. Walo amo fatasi. Lo satau ma Yesu. Elena o elo amo i. Lo amo fatasi ma Yesu. Tatou tapo inga. Tatou a inga. Tau tuana tatou tau tinonga fatangata e kalesia. To tele o tou e kalesia. Ai tau au ina whangalo. Ma le manatu mafa iai. I le wala uina le nā. Ia whamaoni iai. Whamaoni i au upu. Au tala. Au ngai o inga ma au ngā luenga. So se mea lava e te iai. Tau tōlua ina e Yesu oe. A fia whaola ina, whamaon. E tasi ale no whaolo i te tonu o le loto o le tangata. E tasi fo i le ma whai o na sao whai ai. A whai o lo a fio ai Yesu, ma tua mānai a tik. Ai a whai o sao whai ai, ta mau a inga. I le ai vai. Vai i le whamai. O le popole i le amanga. Ai o popole i tamau ai. I whātu muina la tātou savali. I le file mua Yesu. I whātu puina pēa lo tātou oli ia Yesu. O na moni ai leo lo tātou tau tinonga. Reali ie. O te muli atu ia te oe i mea uma e te maliu atu ia. Ia o mai le anganga o le atua. Ia na fionga whamtara loto te winga
ai tu mau at pelo na lava vi inga yo atu lava I whamavau. Amen. Ato pese se lau valu sipuru maltot. Claro.